Pamiarsa, kahanan sakadi mangkin sampun makuéh pisan kawéntenan toko modern ring tengahing krama. Puniki janten mawasana sajeroning kawéntenan penggak utawi warung duén krama sané nénten sida masaing raris akéh sané tutup. Dangan pisan krama ngamanggihin kawéntenan toko modern ring margi utawi sajeroning wewidangan druéné antuk nagingin makudang-kudang pabuat serahinaipun. Punika janten mawasana ring kawéntenan usaha penggak utawi warung-warung alit duén kramané. Manut Bendesa Adat Sala I Ketut Kayana, ngantos mangkin penggak wiadin warung inucap dahat ngwantu panglimbakan ekonomi krama sané sampun sapatutnyané ngamolihang uratian saking para prajuru désa sajeroning nglestariang tur nglimbakang kawéntenan penggak duén krama, santukan salami puniki akéh penggak nénten sida masaing sareng kawéntenan toko modern. Punika mawinan dané mapangapti tur sampun ngrencanayang pamekas ring Désa Adat Sala antuk nglimbakang kawéntenan penggak duén krama sané maprakanti sareng distributor lokal antuk nadosang penggak pinaka pusat perbelanjaan sané berbasis lokal. Dalam persaingan global ini, sejak awal kita harus memikirkan seperti apa penggak-penggak ini akan kita manage. Kita di Desa Adat Sala berencana nanti menjadikan penggak-penggak ini sebagai sokoguru ekonomi di Sala ini. Nanti mudah-mudahan ada kesempatan, ada jalan, kita nanti kerjasamakan dengan pusat-pusat perbelanjaan yang memungkinkan untuk itu. Dan tentu dalam hal ini kehadiran dari pemerintah sangat diharapkan untuk menghidupkan, memproteksi penggak atau warung yang ada ini. Salami puniki kawéntenan penggak nénten sida masaing sangkaning kawéntenan barang sané kaadol nénten makuéh tur ngejangkepin pabuat krama sané pungkuran kadadosang uratian tur kadabdabin becik antuk manggihin penggak sané sida nagingin samian pabuat serahina krama. Sukma miwah Juliana nguningayang.